Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. TNI manunggal membangun desa ke-119 Kodim atau 1007 Banjarmasin resmi memulai kegiatannya di daerah Sungai Lulut Dalam, RT 8 Banjarmasin Timur. Program TMMD kada hanya terfokus pada infrastruktur, tapi jua pada pengembangan UMKM wan berbagai aspek kehidupan warga, serta bazar sebagai bentuk kepedulian TNI kepada warga. TNI manunggal membangun desa ke-119 Kodim 1007 Banjarmasin resmi memulai kegiatannya di daerah Sungai Lulut Dalam, RT 8 Banjarmasin Timur. Pelaksanaan diawali dengan upacara pembukaan dipimpin Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur, serta dihadiri Komandan Kodim 1007 Banjarmasin, Kolonel Infantri Arman Arisalo, Kapolresta Banjarmasin, Kombes Pol Sabana Atmojo, wan unsur Forkopimda Banjarmasin. Di halaman Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Selasa 20 Februari 2024. Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur, wayah takuni Prima TV memadahakan, program TMMD kada hanya terfokus pada infrastruktur, tetapi jua pada pengembangan UMKM wan berbagai aspek kehidupan warga, serta bazar sebagai bentuk kepedulian TNI kepada warga. Alhamdulillah, hari ini kita pembukaan upacara pembukaan TTMD ya, yang ke-119 di Kota Banjarmasin. Melalui kegiatan ini tentu kita mengharapkan, ini sudah berjalan lama ya, makanya sudah 119 kalinya ini. Jadi mudah-mudahan kita tentunya inilah kerja sama antara TNI bersama masyarakat. Ya, terlihatlah sini sinerginya yang baik, sehingga sudah nanti program-program juga nambah pada infrastruktur, tapi juga mungkin juga ke UMKM dan lain sebagainya. Dan keahlian-keahlian masyarakat pun juga diterapkan ya, Pak Dandim ya. Jadi bukan hanya infrastruktur, tapi juga mungkin kita hari ini juga ada bazar. Ini adalah kepedulian dari TNI kepada masyarakat. Inilah kita namanya bersatu TNI bersama masyarakat untuk membangun wilayah kita di Kota Banjarmasin. Melalui TTMD ini kita mengharapkan tentunya ini berjalan lancar, tentu bermanfaat bagi masyarakat kita semua. Ya, ini harapan kita. Komandan Kodim 1007 Banjarmasin, Kolonel Infantri Arman Arisalo memadahakan, sasaran TMMD ke-119 di Sungai Lulut, Banjarmasin Timur akan membangun enam jenis jumbatan kayu dengan berbagai ukuran, pos kamling, musola, MCK, wan wadah wudu. Pertama yang kita ketahui bahwa TMD ini kan dia sifatnya bottom up, dari bawah, dari lurah mengajukan ke Babinsa, Babinsa seterusnya sampai dengan kemudian tadi sudah disampaikan oleh Pak Bapak Wakil Wali Kota bahwa ini adalah kebersamaan bersama rakyat, bersama TNI, makanya dikatakan TMMD, TNI Manunggal Membangun Desa. Kebetulan yang sekarang ini yang ke-119 tahun 2024 itu tempatnya di Sungai Lulut, apa, Kecamatan Banjarmasin Timur. Nah, adapun sasaran yang kita akan lakukan di sini, sasaran pokoknya itu ada enam jembatan yang dibuat dari kayu ulin. Ukurannya macam-macam sih, ada yang 6 kali 9, ada yang 6 kali 3, dan 6 kali 6, itu sembilan. Sasaran tambahannya itu berupa pos kamling, kemudian rehab musola, pembangunan MCK, dan pembangunan tempat wudhu. Itu sasaran tambahan. Kemudian kita juga akan melaksanakan kegiatan-kegiatan non fisik seperti penyuluhan-penyuluhan tentang Kamtibmas, penyuluhan tentang narkoba, penyuluhan tentang hukum, penyuluhan tentang mungkin ada di sekitar masyarakat yang ingin masuk TNI, ingin masuk Polri, ya kami laksanakan kegiatan-kegiatan tersebut. Itu sasaran-sasarannya akan kita laksanakan nantinya.